Aynen öyle. Şimdi neredeyiz abi? Budapeşte'deyiz. Evet. Budapeşte'de de ne yiyoruz? Şu arkamızdaki Kürtüş kalaç. İşte onu yiyoruz. Macarların en sevdiği tatlı yani. Böyle bir şey abi. Tatlı. Oluk gibi bir şey. Böyle hamur işi var ya, böyle ellerimizde yapıyoruz eski Üzerinde analarımız. fındık, işte tatlı, işte böyle. Böyle bir şey. Fındıklısı, vanilyalısı falan filan bir şeyleri var abi. Böyle adını Böyle- söyleyemeyeceğimiz. Yasin abi bir denemek ister misin? Vallahi ondan Dur. hop Dur. hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Yani şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Bizim keklere benziyor. Güzel ama ha. Şekerli mekerli. Al abi. Güzel mi? Evet, böyle manzaramız da güzel arkadan. Nasıl? Güzel değil mi? Aynen. Saint Basilica arkada. O dediği yer var arkamızda. Basilica. Bazilikası. Ona karşı böyle bu adını söyleyemediğimiz şeyden yiyoruz. Kurtiş kalaç. Aynen. Kalaç. Şimdi buradan bir yerlere gideceğiz. O zamanlar çeker. Yine yollarız Saint size. Basilica'yı görmeye gidiyoruz. Ondan sonra Parlamento. Heh. Ondan sonra Fisherman's Bastion. Fisherman's. Ondan sonra Tuna Nehri'ni göreceğiz. İnşallah. O önemli abi. O önemli. O önemli. Haritada gördüm ama hala göremedim Tuna Nehri nerededir. Şimdi devam edelim. Hadi bakalım görüşürüz. Hadi görüşürüz.